Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы Цхинвалы арӕзт ӕрцӕудзӕн дӕс уынджы. Программӕйы иуыл егъаудӕр объекттӕй сӕ иу уыдзӕн Дзауы районы Эрцъойӕ Синагурмӕ фӕндаджы арӕзтад. Куыст цӕудзӕн цӕрӕнуаты арӕзтадыл дӕр. Инвестицион программӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕуы ӕнтыстджынӕй. Ацы аз та арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр дӕс уынджы. Уалдзӕджы райдианы паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» ӕрывналдзӕн зӕххы бын коммуникацитӕ ивынмӕ. Уый фӕстӕ хӕдзӕрттӕм бауадздзысты ног инженерон хӕххытӕ. Горӕт Цхинвалы егъау уынгтӕ аразинаг нал баззад, ис ма дзы къаннӕг базилӕнтӕ, ома переулоктӕ. Следующей улицы переулок Остинская, дом 131, это вот рядом с лесокомбинатом, там, где корпуса стоят, Хаушевенг. Это переулок по улице Остинская, это соединяющий улицу Чочиева и улицу Остинская. Это переулок Чочиева, улица Чочиева. Улица Сабанова, это бывший военный тупик, с поворот с улицы 8 июня. Улицы генерала Сланова и Грищика Санакоева, это по левобережной части города Цхинвал. Значит, реконструкция благоустройства привокзальной площади, две улицы в районе Шанхая, это улица Кулаева, улица Кузонова и улица Валерия Газаева, это вот между Октябрьской и улицей Героев. Ацы аз ма капиталонӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн Дзауы районы Эрцъойӕ Синагурмӕ фӕндаг дӕр, йӕ дӕргъ у 20 километры онг. По строительству автодороги Эрцо-Синагур участок порядка 20 километров с соответствующими инженерными сооружениями. Это и мосты, и подпорные стены, берегоукрепительные сооружения и так далее. Два мостовых перехода, один в городе Цхинвал и начало работ также по устройству мостового перехода в поселке Джава. Арӕзтады министр ма ӕрдзырдта ацы аз цӕрӕнуатон секторы цы арӕзтӕдтӕ уыдзӕн, уыдон фӕдыл дӕр. Уыцы куыст дӕр дарддӕргонд цӕудзӕн. Будет продолжено строительство многоквартирных жилых домов. Это три 75-квартирных корпуса пятиэтажных по улице Остинская, 207, корпуса 1, 2 и 3. Это продолжение строительства 18-квартирного жилого дома корпус 2 в поселке Знаур. Значит, предусмотрено на этот год устройство инженерных сетей к этому корпусу. Непосредственно строительство корпуса это будет в 2023 году. И продолжение строительства детского лагеря в Джавском районе. Там работы идут, там строится пять спальных корпусов и приступили к строительству административного здания. Ацы аз бакусдзысты 2012-ӕм, 2025 азы инвестицион программӕйыл. Хынцыд ӕрцӕудзысты бӕрӕг критеритӕ инвестицион программӕмӕ объекттӕ бахӕссыны фӕдыл. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ацы 100 азы ххӕст кӕны зонад-иртасӕн институтыл. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ ам куыстой ӕмӕ кусынц республикӕйы стырдӕр ахуыргӕндтӕ. Бӕстӕйы зонады размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд бахаста профессор Санахъоты Мурат. Ахуыргонды тыххӕй у Оттаты Аленӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Историон зонӕдты кандидат профессор Санахъоты Мурат стыр хайбавӕрд бахаста зонады фадыгмӕ. Дӕргъвӕтин рӕстӕгой куыста Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты, уӕд хистӕр зонадон кусӕг. Йӕ цард снывонд кодта зонадӕн, у 102 зонадон куысты автор. Ахуыргонды дӕсгай зонадон куыстытӕ фыст ӕрцыдысты 1778 азты Болгари ссӕрибар кӕныны фӕдыл уырыссаг-туркаг хӕсты ирӕтты хайадисты фӕдыл. Муратӕн стыр бынат уыдис нӕ ӕхсӕнады. Стыр бынат ахста. Гуыргӕ ракодта 1930 азы. Мӕ мӕлгӕ фӕкодта 2010 азы. Сектовикон 100 фылдӕр 120 зонадон куысты фыста. Нӕ уыдонӕй иу монографитӕ, нӕ монографитӕ. Йын уыдысты афтӕ иу фӕстагӕттимӕ 30 фылдӕр монографи ныффыста. Тынг цымыдис кодтой, мӕнӕ туркӕгтимӕ хӕстытӕ, уырыс туркӕгтимӕ хӕстытӕ кодтой, хӕусы фарстатӕ тынг. Нӕ уыдоныл ын дӕр чингуытӕ дӕр ын дӕр. Стӕй ма ноджы мӕнӕ нӕхи историйӕ, революцийӕ фӕндзӕм азӕй фӕстӕмӕ, 1900 фӕндзӕм азӕй фӕстӕмӕ, уыдис революцимӕ сӕ фарстатӕ хауди, уыдон дӕр бирӕ бакуыста. Уыдон дӕр чингуытӕ ницуал. 2006 азӕй та Санахъоты Мурат къухдариуӕгад кодта хуссарирыстойнаг-болгайраг хӕлардзинады ӕхсӕнадӕн. Йӕ зонадон куыстыты ирдӕй зыны болгайраг адӕм знӕгты ныхмӕ сӕрибаргӕнӕн тохы истори. Болгарийы бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цауты тыххӕй ахуыргонд дзырдтаид сахатгай, уымӕн ӕмӕ тынг цыд йӕ зӕрдӕмӕ Болгари. Стыр ахуыргонд ма йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ хӕлӕг кодта кӕстӕр фӕлтӕрӕн дӕр. Нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны лекцитӕ каст студенттӕн дӕр. Бирӕ лӕггад ын ис кӕстӕр фӕлтӕрты хсӕн дӕр. Цы мӕ фӕнды зӕгъын, уыдон алы чидӕриддӕр скъолайы дӕр ма институты дӕр уӕлдӕр ахуыргӕндты ахуыргӕнӕгӕй кусы, педагогӕй. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый фӕлтӕртӕ цӕттӕ кӕны. Мӕнӕ кӕстӕртӕ нӕ фидӕн сты. Се курсыты преподавать кодта институты. Уыдон хъуамӕ дзӕбӕх хъуыды кӕниккой. Кӕмӕн фӕстӕ лекцитӕ уыдон. Се скрупулезон лекцитӕ уыди. Ам нӕ педагогон институт фӕци. Ну, школа фӕци, ахуыр кодта, стӕй педагогон институт фӕци. Мӕ стӕй дарддӕр йӕ ахуыр дарддӕр кодта Мӕскуыйы, Ломоносовы номыл университеты. Мӕ уым дӕр ӕй фӕци, мӕ йӕ кодтой куыд специалист по историографии. Нам райдыдта кусын кӕстӕр зонадон кусӕгӕй. Кӕстӕр зонадон кусӕгӕй фӕкуыста 6 азы. Стӕй фӕстагмӕ уыдис хайады хистӕр, историйы хайады хистӕр. Уым дӕр афтӕ йӕ рӕстӕджы стӕй дӕр куыстытӕ сарӕзтой йӕ кусджытӕ. Хӕдоны рӕстӕг йӕ рӕстӕг ӕрбахаста, уымӕ се кусӕн мах зонадон куысты хӕдонсты архивмӕ завод кӕнӕм. Сӕмӕй нӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ уыдонӕй кӕной рауамӕ чи сӕ куыста, уый. Мӕнӕ нӕуӕг кӕйдӕрты райста машиас куыстмӕ. Мӕ чи зоны, кӕйдӕр бацымыдис кӕна Мураты куыстытӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ стыр ахуыргонд кӕй ныффыста 13 чиныджы. Уый та нысан кӕны, ӕмӕ ӕвзонг фӕлтӕрӕн фадат кӕй ис йӕ хорз хъуыддӕгтӕ йын адарддӕр кӕнынӕн. Оттаты Алена Бетиты Алим Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Ныр 13 азӕй фылдӕр профессионалонӕй хъӕдырмӕджы куыст кӕны Тъбеты хъӕуы цӕрӕг Гаглойты Тъолик. Уый кӕд чысылӕй фӕстӕмӕ уарзта ацы професси, уӕддӕр ыл бӕстонӕй райдыдта кусын ӕрмӕстдӕр 2008 азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ уарзон куысты тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Цуциты Фатимӕйӕн. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ирон адӕм фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ архайдтой хъӕдӕрмӕгимӕ, арӕзтой дзы алыхуызон хӕдзарон мигӕнӕнтӕ, бандӕттӕ, куыститӕ, ӕртӕкъахыг фынгтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъӕуӕг дзауматӕ. Ныр хъӕдӕрмӕгимӕ чи кусы, уыдон бирӕ нал сты. Сӕ иу Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы цӕрӕг Гаглойты Тъолик. Уый ацы хъуыддагыл фӕцайдагъ хӕрзчысылӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕ нӕ ивы абоны онг дӕр. Хъӕдырмӕгы куыст рогӕй уорстун гыццылӕй дӕр. Мӕ фыдмӕ станок уыди, мелоди циркул мӕ фугон. Мӕ аудоны лет кодтон афтӕ, ма сывӕллоныдтӕн, фӕлӕ уже кодтон. Мӕ, мӕ фӕзӕхста Толик тынг опасный ошы хъӕдырмӕгы куыст. Мӕ дӕхи станоктӕ хиз. Нӕ фыдӕлтӕ дӕр ошы хъӕдырмӕгы куыст бирӕ уарзтой. Кӕм куыси, кӕм сыдӕртӕ, бирӕ сыдӕртӕ уарзтой. Мӕ Эддам зӕрдӕ дӕм куы нӕ уа, специально зӕрдӕ сӕмӕй райсой, уӕд йыл нӕ фӕхӕстуджынӕ. Ацы хъуыддаг йӕ зӕрдӕмӕ кӕд чысылӕй фӕстӕмӕ цыд, уӕд ыл профессионалонӕй та фӕхӕст 2 000 азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагыл зӕрдиаг куыннӕ уай, уӕд дзы уайгӕ дӕр ницы ракӕндзӕн. Зӕрдийӕ корозой, зӕрдийӕ. Уӕд алы мигӕнӕн дӕр ма алы йеддӕр дын зӕрдийӕ сорыстай, хорз дын росыди. Нӕ, мӕ узел дӕхуыдтӕг шин кӕныс, мӕнӕ куыд дзӕбӕх росыди, мӕнӕ куыд дзӕбӕх у. Мӕ мӕхи зӕрдӕмӕ куы фӕсӕуы, уӕд искӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕсӕуджи. Нӕ зиафтӕ нымайын. Бирӕ цыдӕртӕ вӕййын закъазофтӕ, ӕртӕ къохун фынгтӕ орозӕн айрозмӕ уӕртӕ едӕн сорыстун музейӕн. Ӕртӕкъахун фынг йӕ бондӕттимӕ, къӕлӕтджын афтӕ. Уӕртӕ мын ерын клубы дӕр ис. Гаглойты Тъоликмӕ куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йын вӕййы бирӕ закъазтӕ, ӕртӕкъахыг фынгтӕ, бандӕттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр дзауматӕ аразынмӕ. Уыйас ын рӕстӕг дӕр нӕй ӕмӕ йӕ фӕнды йӕхицӕн ахуыргӕнинӕгтӕ райсын. Пожалуйста, ӕрбасӕд. На конкурсной основе я приму 2-3 человека молодого, Сӕ ахуыр дӕр кӕнджӕн мӕ кусгӕ дӕр кӕнджыстӕм. Бачайдагъ мӕ седо нӕ, уӕд, конечно, къопек дӕр ын фидджынстӕм. Хъӕдӕрмӕджы куыст у тӕссаг, фӕлӕ уыимӕ цымыдисондӕр. Стӕй адӕймагӕн йӕхи къухӕй исты куы цӕуа, уӕд уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у пайда. Социты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн мит. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 7. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 4 градусы уазал, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 1 градус уазал ӕмӕ ӕхсӕвы та 5, уардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.